Mi a kaba ba mi yu na skol, anto mi otro yu ta den pijama ainda i bo ta puntra bo mes dikon. Pasobra awe kuminsá slow, weekend tabata druk. Weekend di Pasku di Resurekshon ta un di esnan di mas importante pa iglesia kristian i nos ta tin hopi di hasi. Laga nos rewind pa bo wak. Nos a bai iglesia djasabra bai limpia i dekorá. I klaro ku e church kidsnan tambe tabata ta ei pa yuda limpia. Nos tabatin bon yudansa pa dekorá i set up pa Pasku di Resurekshon. Nos amigu a bai riba Spotify buta Papiamentu Rap anto buta Rich Kalashonan. No, esei si no. Nos a hari i despues kambi'é pa Nathan Sanchi Pret. E parti di muchanan a keda limpi limpi. Nos a asta buta un regalito pa tur hende. Anto asina ki el a keda hopi bunita. Djadumingu tabata bendishoná. Nos iglesia kambia kos un tiki. Despues di iglesia nos a bai hasi Find Jesus scavenger hunt en bes di Easter egg hunt. E weekend tabata druk, pero mi no lo kambi'é pa nada di mundu. Ta hopi dushi pa por sirbi e komunidat di Tampa anto wak famianan gosa den e presensia di Dios. Ma bai bek iglesia limpia par di kos, sera i bai kas bai sosega.